vesa upate via ile tuol nei taiao. Ya, toi fatalo fatu le nei taiao ile suafa manu malo tatu wali faola. O Yesu Keriso. O ia lava o le aunga aute. Na fuaio nei sumai ile nei taiao. Amen. Faliu le lesi tu mai fatalo fo ise ao lo so ile taiao le nei. Ai fai ai malo lava le fa malosi. Ya, tal tono le la tanto wolo il tanto MATAIO le nei taiao. Le tanto te faawau lava le tanto MAFUTAGA. Ya lai le conference le talo. Ya pesa amatalia no po. O ile se ya no po. Si lunga lua. Si mai pe pete le ya no po si mai pe. Amen. Ya le tua. Ile nei taiao. Lona le lei malona fa maoni. Ya ona pole sa tanto fa longo ye il taua tele le mele o talo tu fatasi ale kalesia. Amen. Se fo ile mtautia o fa unga le tua. Ile taimi tu fatasi ai le fa na le tua pole kalesia. Te talo. Tu inatu mana onga o le kalesia. Ia o hala fo ime fa ilo ele nganga o le li. Ia fa penao na talo ai. Ia le nganta ilea o le talo anitangata se to lua ai loto fatas. Mana ia le fa longo ana po. Nei manatu se si po le hale mafu anga leo na o mai fatasi te talo. Ia le wa fa fonga ana po. O le matautia ia o le ngai ngoi o le mana o le atua ma le fa unga le li. Pe a tu fatasi loto le kalesia le taimi talo. Amen. Al nei lantaya. Ia le lanta tu tala noa. I se MATAIO e fa pea. IAI TAIMI e talo IESU NAO. There is time that Jesus pray alone. Amen. O te talitonu lava i le taimi a toa lava le ngā luenga a Yesu. Toi titi a taimi uma e alu ai e whapena ona tatalo na o ia. Ele o te talitonu fo isa i se taimi wa ele o ta ua tele tono le fiong pa ia le atua se taimi na mafuta Yesu ma tatalo fatasi malona au so. Ai o lo ia i le tusa Ioane. Tau pumuli muli lava le tusi alfa evangelia Ioane. Fo mai ana tu sia fo ia me uma. Se mea manua ele o filtus pa ia le laulangi nei. Amen. Lona uinga. A tonu usa e se taimi. A o le taimi antoa lea. Sa o ina ia Yesu lona au soo. I le taua o le mele nei o lou iai o lou taimi paganoa. Na o oe ama le antua. O na o le taimi le te talo fatasi ai le ekalesia e whaingata ia o na e langona isi taimi le whetalai o le antua mo oe lava ia. O na o le te talo le ekalesia mo mana onga o le ekalesia, mana onga o le tanto ekalesia wao, ia po o le tuinantu fo o le tanto watunu umanisi mana onga. A o le taimi le o le te talo le a Yesu. Tu sa o laua wa luantu Yesu e mafuta na o ia malon Tama. Amen. Tu sila MATAIO lom tau pe sulfa au lono fai upe lusu mal tolu o lo fa pena ona iai se tau fa populaina o le mele au te tala noai. Wa tu ina tu e ia le moto tangata ia o ona mali wa elea ona o ia il maunga te talo wa o le fiafi ona o ia sa iai. Vai Yesu ia le taimi na o Yesu lava te talo ai mo le atua. Mo ia i le la MAFUTAGA. Amen. E tele taimi e te talo a Yesu na o ia. Ma o se vaenga ta ua telefo ilea mo so se tangata faatuatua o le aiailo lava taimi paganoa na o oe lava ma le atua. Amen. Ta ua ia. Aleluia.
Ona iai leo le fasili e whapea. Ai se a. Le a fo i le mafuanga e leo na tatalo IESU NAO ia. Why Jesus pray alone? Wa taua na ia se mafuanga e leo na alu IESU e tatalo mo ia. Amen. Na o ia lava malentua. Famailo le manatu mo mua le nala tatou tilo iai. Le mafuanga e leo na mafuta le antua ia IESU NAO ia lava malentua. E MOOMIA IESU le la ua lava mafutanga VAVALALATA a ia maleatua. E MOOMIA tele IESU. Ai se awafo ia se lau pasene le tu tangata o IESU na iai le lolangi le nei. E le ia fio ma IESU ilo na atua. Le fo e ta ua tusa e Peru fa mai sa winga fatase o ia ma le tangata ola. Sa pe I o ia se tangata polonga. Amen. Le mafua angala le e le ona MOOMIA IESU. Le la ua lava mafutanga VAVALALATA ana o ia ma le atua. Awa e MOOMIA IESU. So la ua lava taimi. Malona tama e aunoa ma se tangata e faalavelave. E se le matango fio le taimi. Amen. Ai vai fo ile taimi le tele tatalo IESU. O le taimi o le tu lua wao ma po. E alu ai. Ba fo i wale ai ma se toi faalavelave. A o fo ila malona auso. O na luantu le IESU tu lona auso oi. Le si pito le maunga. Ai alu ia tatalo na o ia. O le anta ile mana mia IESU se faalavelave. Le anta tu faalongo na po. Langa ia il tangata e saul fonu tatalo. E sau e moe ai. Amen. Haleluya. A ole. Mafu anga fo ile leo na MOOMIA IESU lo la taimi panga noa na o ia malentua. Ona ile MOOMIA IESU se tangata e faalavelave. Amen. Ai vai le tu sa MATAIO lom ta upoiono fa upoiono. Au oe, pea e tatalo. Ina ulu atuia ilo wa feafe, ma pupuni ilo na pui ile e tatalo ai lo Tama o ile melilo, o lo Tama foi o le sila le melilo, na te avatu faaliali se tauwi a te oe. Amen. Fo mai a o oe. O le tala no mai IESU ia te oe ma. Amen. Fo mai ina ulu atuia ilo wa feafe. O le ala me fai fo mai ona pupuni lea o lona pui. Ile e tatalo atua ile Tama o ile mea lilo. Amen. O le atua e le vaega. A tala noa ile atua o le mea lilo o le atua e le vaega. E ala ona pupuni pui o le mea le nante iai po o lo potu. Ia awane se faalavelave ia te. Fa mai la i o le mea na soai. O lo Tama foi o le sila i le mea lilo. O le mea lilo mo le tala no i le atua e le vaega. Ai fa mai sila la le atua i le mea lilo o lo loto. Na o le atua lai loa le mea lein mana o iei lo loto. Fa mai la ia nate a matu faaliali se taui i a te oe. Sa a iei lo loto i le taimi lea. O le tāua le nao le iei o lo ua taimi paganoa mo le antua. Al tasi la taimi tāua. Taimi fo le wa leva le po wa paganoa me uma wale sesi e toi faalavelave. O le taimi le nai te to tuli ai mai te talo i le antua. Ai se a whamai o ia o lo i le mea lilo o lo atua e le vaega e sila foi o ia i le mea lilo o lantala noa i lo loto. Le mana onga lai ate oe. E vaila le lua le tupu le lom tau pe whawhai pe toru suma le toru le la whaitau mai. O uru atu o ia. Ua poni fo i le whaitau. Ua i tonu i la ua. Ona tatalo atu ai le o ia ia Jehova. Amene. O le tala no i le teimi fo i le na tatalo ai el saia. Aleluia.
mantua le taimi lena le fafine fo ilena fa manuia ia ile antua ona lona nga le ia Elsaia malana au no kiasi le lana fo ia le antua le tama maia ale mena tupu le tama titi na oti ale mela le sa faia Elsaia fa mai ulu atu o ia wa pupuni fo ile faito toa wai to tonu ila ua na Elsaia malita metiti le woti ona tatalo atu wailea o ia Yehova na ala ona pupune Elsaia le faito toa na o ia malita metiti ele mau ia Elsaia le tangata le faatuatua wa le mele wa tupu le fafine le wa taua ina le aiso na faatuatua ina woti la na Tama ele MOOMIA la Elsaia le tangata faalavelave ia taia ile taime MAFUTAGA ile tu e o foila ia kiasi tele o tausanga na muli ai ile aunoa matautia leo Elsaia na faangahina ile tu ai le se fa unga ia kiasi wa foi o ile na mua male toto fa ia le faatonunga ai fo ia tua Elsaia le se mena tupu amen taua ia le ai o stangata faalavelave mafu anga mua le na MOOMIA IESU le la MAFUTAGA VAVALALATA ia ma le atua a faila na faia IESU le feu faataunuuina ma IESU le si faataitaʻiga lelei le mo tatou so se tangata auauna i le atua e le fiafia e saili le atua i le tatalo manatua o le tatalo o laulua talanoaga lea ma le atua e te talanoa atu ai faalogologo o le atua tusa o le ua sasaa atu lou loto i ate ia me le te MOOMIA ai le tali mai le atua amen al mele na faia le perfecta le nei o Elsaia fa mai ua ia urufale na o ia ala ma le tamaitiiti woti ona ia nofo le matapuni le faitoa aisa e le MOOMIA Elsaia le fafine sau tonu i le anga o lai le faatuatua le tali tonu amen me foi la le urufale tonu e talo na oe ma le atua ia e matua tali tonu ama e faatuatua i lo loto e mawhaia e lo atua mea le anga fa mai o le tangata masalosalo e fatusa ele fiong pa ia le atua e pe o pe au o le sani e fe lafo ina so le mataki ele mfei fo lan tali le atua LUKA e ono alon fai pasuma le lua Waso lava ia ua maliu ai o ia le maunga tatalo. Wa o ina lana tatalo i le atua. amen vai le mena fai IESU fo mai o aso lava ia a o ia le tala no i le taimi le o nanga mantua le fa mau ele au fai evangelia mena fai IESU le tala no i LUKA i le mena tilo ia ina fai IESU amen fo mai na fa pena ona maliu ai o ia ile maunga e tatalo wa o ina lava lana tatalo i le atua te lo ea o ina matfanafana laulo MAFUTAGA ma le atua i le taimi le o le tatalo na o oea ma le atua e te le mana o e uma te a o ina e iai le mamalu o le atua amen melo na lua e lei ona MOOMIA IESU lo le taimi paganoa na o ia ma le atua e MOOMIA IESU le taʻitaʻiga le Agaga Paia mo lana MISIONA haleluia a e iai foi tono le valaau le atua i tono ia te oi le ekalesia ma le galuega le atua e te MOOMIA lou tatalo na o oe ma le atua ina ia e malamalama i le taʻitaʻiga le agaga o le atua ia te oi pe ono ta ua le taimi wate se lau pasene le tu tangata o IESU sa iai le laulangi le ala foi na le na MOOMIA IESU la taimi paganoa ma le atua ona na te MOOMIA le taʻitaʻiga le Agaga Paia o le atua mo ia amene
Aisia, e MOOMIA IESU lona saili atu ile taʻitaʻiga le Agaga Paia, mo le faataunuuina o le MISIONA, ina ia o gatasi lona faataunuuina o le MISIONA, ma le mea lai finagalo iai le atua. Amen. E fo e taua e Iesu le tele o taimi lana saunoaga faamai ou tele e sau e fai lou loto. E na ou sau e faataunuu le finagalo le na auina mai. Tasi la le mafuanga e leina alu Iesu e le ngata la e saili i le antua i le taʻitaʻiga a le antua i le faataunuuina o le MISIONA le na sau Iesu e faataunuu. Wa le MISIONA le na sau Iesu e faataunuu o le MISIONA na ave lon Tama ia teia. E le faia la se me mana o ia Iesu. Dala fo le leina alu e saili. Amen. Fa pe atu fo la nei taia. Ta ua lea. Ele ngata ile o mai fatasi o le kalesia TATALO. Ai so taimi o oil tangata faaaungaina ile atua. E te ulu atua i lo afiafe. Na o oia ma le atua. Sa ili po le alta itaʻiga le atua i lo valauina. Ma so se tangata foʻi e faaaunga le atua. E le fiafia e faile nei mea o le TATALO. Ma fuanga fona e lei ona faia ina ngofie. To ilalo ngofie i me faia le tia Apollo e so fai mai lole fili faia ina. Amen. A le mata ngofie ese fo ile manaia ma le loloto. Amen. O mea ma faia ona e iloa i le taimi e te lo mafutai na o e malentua. Amen. To sila ma reko ilom ta upumbo mofe pe tolu lima. O le taeao ua ala po ai o ia. Ona ulufafo le o ia mamali watu le mea tuufua ma tatalo ai. Amen. E whamai ua ala po Iesu. Lono winga alai momoe umale au so alai ala po Iesu e alu TATALO. Amen. Ele imana o Iesu se me faalavelave. Ele ngata alai na saili Iesu le taʻitaʻiga le Agaga Paia mo le MISIONA. Ai ia malamalama fo Iesu i le totofina. Totofiina lea o taʻitaʻi. Le peon tatou whaalongo i ana po. Amen. So se whaifeau lava e te saili. Me fo ina ilin saili whaifeau i le antua ilan taʻitaʻiga ina ia totofi tangata sao. O tangata e matatau i le atua. Mana tua le taimi o Mose ele na taʻitaʻi e Mose le nuu o le atua. Le na alu atu ai e tero whai i a Mose. I le tofinga e tatau ona totofi e tangata. Po o aia inga. Criteria. Totofi e taʻitaʻi o le kalis o le nuu o le atua. Mo mua mai ale ami o atua. Amen. O le tangata e matau i le atua. Ma foanga fo nai le iona sa ili faifeau i so se taimi lava i le atua i taimi filifili ai tofinga. Ina ia fasino mai e le atua le tangata e te tau ma le mea. Amen. E leo le tangata fo i lele e tofi atu ai umai pantua. Amen. E tofi atu fo ia e se ana me fai. Aia fasino mai e le atua le tangata sao. O le sao leo te talanoi, o le tangata e fina ngalo i le atua, na te iloa le vala au o le atua, o le tangata e matau i le atua, o le tangata e alofa i le atua. E wha mauni fo i laila na au onanga i le atua. Al mele na alu e fo Iesu, sa ili le atua, na te MOOMIA le taʻitaʻiga le atua i lana MISIONA. Ina ia o ngatasi le faatinoina Iesu o le MISIONA, ma le mea lai manao iai lona Tama. Amen. Luka e 5 faipasuma le ono. Aua maliu o ia i le mea tufua. Ua TATALO ai. Vai e. Wa maliu o ia i le mea tufua. Ne mea le ai man tangata o iai. Mea le langona ai se mea faalavelave. Amen. E alu e TATALO. MATAIO 4:5 i pelua suma le tolu. Matu ina atu e ia le moto tangata ia o. Ona maliu wa elea ua na o ia le maunga e TATALO. Ua o le afiafi ua na o ia sa iai. Se amena lenia le o Iesu ma le moto tangata sa iai. Amen. Ai whamai,
Na umalo le o nga Yesu, po le launga. No follow Yesu tu ina tu tangata yo. Amen. Ona maliwa le o ia ile maunga e tatalo, wa o lava ile fiafi, ua na o ia sa yai. Na o ia maliantua. O le taua lea, o le iai o sau taimi paganoa. Tusa o laua lua tala noa na o oe ama le atua. Eise me faalavelave. E te tula i mai fo ila o oe o le tangata whaongaina, e le ngata e faaunuuina e le atua. E vea oe se taita i po se tangata malosi. Amen. Mo le ngā luenga le atua. O le mafuanga lon tolu e leiona MOOMIA Iesu lo la taimi paganoa ma le atua. Na te MOOMIA Iesu le malosi faaleagaga ma le faamafanafananga le atua i ate ia. Aisea, e le faigofia le MISIONA le na sau Iesu e fai. Aleluia. Tau atu foi la il tai haole nei. Tasi la mafuanga le le na MOOMIA lo taimi ma le atua. Ina ia e whapena na e MOOMIA le malosi faaleagaga lea. Faauaua i lo vavalauina. Ma le faaloto tele le nganga pa ia o le atua i ante oe. Awai le faigofia le aunaga i le atua. Amene. E i taimi lu i tau ai oe. E i fo le taimi o so fa i le fili i ante oe. Leo tala noa i le tangata e tō tasi. Te leo tala noa i le talo tu faatasi e le kalesia. A o foi lana o mailu i tau ia te oe malau savalinga. Ona e fe pape na leo na e mafuta i le atua. Ale mafuanga tasi le mafuanga e lei ona alu Iesu e te talo na uia. Na te MOOMIA le malosi faaleagaga mai le atua. Na te MOOMIA le faaloto tele ma le faamafanafana le atua i ate ia. Mo le faataunuuina o le MISIONA le na sau e fai. Aleluia. Wa wailoa Iesu lo na taunuunga e tini lunga o le sa tauro. E le faigofie. Tasi le nā mafuanga e leia na alu Iesu e te talo na o ia. Malon tama na te MOOMIA le faamalosi au ma le faamafanafananga lon tama ia te ia. E taimi faingata o lana MISIONA. Tusi lea MATAIO lom ta upe lusu maleono a lono fai upe tolsu maleono tolsu maleiva. Ona oi leo Iesu faatasi ma ila tau fanua waingoa ia Getsemani. Wa fapeatu foi oia le au soo. Ia tono nofo i nei, se ia o walu atu i la o te tatalo, wa wane o ia ma Peteru matali o se petaio e to olua, ona ti ngā i le o ia matu atu vale, ona fetalai atu ai le o ia i ate i la tou, wa matu ati ngā uloto e o i le oti, ia tono nofo pe i nei, ma ia tātou matala fatasima, wa maliu faititi atu ia i luma, ona whapa ufa o ai le o ia matatalo, wa whape atu lo utamae, a whai e mawhai, ia vi esele nei ipu i ate au, ai au ale whai alo uloto, a o lo fina ngalo. Wai whafonga lai ai. E oa ia Iesu. Na ia le MOOMIA le faamafanafana le antua ia te ia. E vai il fai upe tolsu ma le fitu. Fa mai uoane o ia ma Peteru matali o se petaio e tolua. Ona ti ngā lea o ia ma atu atu vale. O le atu atu vale. Lono winga ua matua tata vale le lonto Iesu wa popole. Aisa ele faigofie le angatu le satau. E ma faula ia ile kale tatou mafutanga le nei tai. Ele faigofie le sailinga o le manu malo le te manu malo. Amen. Fa upu e tolu sful ma le valu, fa mai ona feta lai atu le o ia te ilatou. Wa matuati ngalo loto e o ile oti. Ia o tono nofo pea i nei ma ia tātou matala whaatasima. Whamalitala Iesu. Wa matuati ngā lo loto e o i leoti.
E le faingofie le misiona na saul tantu ali faola e fatino. Se lau pasene lo na itu tangata na iai le lau langi le nei. Na ia langona tatou te langona ina. Na langona Iesu au langona. Famali tala ala apostolo Paulo le tusa Filipi. Famali tala Paulo Filipi. A fio mai Iesu e pei o le tangata. Wale ese o ia ma le tangata polonga. Sa au si tai o ia i le atua se i o lava i le sa taulo. Ar tasi le mafuanga. Na laina alu Iesu e sa saalo na loto i lona Tama. Aisea, MOOMIA Iesu le faaloto tele le atua, ma le faamafana fana lona Tama i ataia. MOOMIA Iesu le malosi fale anganga e faauaua i lona valauina. Fapena foi la tatu. E te MOOMIA lo taimi paganoa na oe maletua. Ai fe mai fai o petosu maleiva. Ua maliu faititi atu iluma. Ona faapa ufa o ai le oia matatalo. Ale faapa ufa o ilunga o palapala. Ma fape atu. Lo tamae. A fai e mafai. Ia ave esele nei puiata. E aua nei fai alo loto. A lo fina ngalo. Na mana au Iesu e ave esele ipu. La le ipu le tala noa ia Iesu. E le fina ngalo Iesu e alu le sa taulo. A e peita iane o le fina ngalo le nao lon Tama. Na ilo Iesu le mata ngā o le tautau lunga o le satau. Na sila fia Iesu le ti ngā o le tangata e tautau lunga o le satau ro. Wafo i o le satau. E ave e fita Roma tangata fasio tangata. O tangata e whaianga sala matu ia. Na ave le faatautau i lunga o le satau. Se i mata umatangata o le tangata lea mi o leanga. A le la sauni Iesu e tautau lunga o le satau. A leo sana anga sala. O le anga sala o e mao. Fa maila na tala lo Tama fa pete fina ngalo ai ave esele pule. Ai awane fai lo loto a lo fina ngalo. Alo fai le tupu. Alo fai le alo e pele i le atua. Ai na fatasina i lunga o le satau talu o e mao. Alfisilio e langona e ia mea. Tatou langona e le alofa i le atua. Ale ala na lai na alu te talo i le atua. Na te MOOMIA le faamafana fana ma le faalotelea lona Tama ia te. Do se MATAIO lo mta upu e lua ono. A olona fai upu e tolu ono tolu iwa. O no oi leo Iesu faatasi ma ila tau le fanua ua ingo ia Getsemane o faapea atu foi o ia le au soo ia o tauno nofo i nei se o walu atu i la o te tatalo o ane o ia ma Peteru matali o se petai o to lua o na ti ngale o ia matu atu vale o na fetalai atu oile o ia ia te ila tau matu ati ngalo o loto e o le oti ia o tauno nofo pe i nei ma ia tatou matahala faatasi mau o maliu faititi atu i luma o na faapau fao oile o ia matatalo o faapea atu
lo tamae a fai mafai ia ave eselene ipu ia te au au le fai lo loto a lo finangalo. Amen. Luka lom tau pe lusu malua fai pe fatasi fatolu. Ona maliu esele o ia te ila tou e pei o le tongi o le maa ona mamao ona to tuli ai le o ia wa tatalo wa fape atu lo tamae a e finangalo ia ave esele nei ipu ia te au le fai lo loto a o lo finangalo ona faali mai le o ia te ia ele angelu mai le langi wa fa malosi ia te ia wa popua nga o ia wa atili ai lana tatalo o lona fofoi ua pei o le alu toto wa pa uifo le ele. E whafonga iei langona na o le tātua lifa. Mafuanga na laio na ia MOOMIA le antua na o ia ma le antua. La langona IESU le ti ngā o le sātauro le laanga ia tu iai. E vailan whai upe whasu mal tonu, fo mai ona whaali mai lea ia te ia o le angelu mai le langi, ua wha ma losi ia te ia. Aisea, le hanga foi lea ua tau ana watu Yesu, e vai whai upe whasuma le rofu mai, ua whape atu lo tamae, a e fina ngalo ia ave esele ne ipu ia te au, aua le whaia lo lonto a olo fina ngalo. Whamailan whai upe whatolu, ona whaali mai lea ia te ia o le angelu mai le langi, ua wha ma losi ia te ia. A mai ele antua le angelu e sau e whaaloto tele Yesu lona atali. Ala le mena TUPU fai po fasu mal fale la to fai tau mai. Ua popo nga o ia, wa atili ai lana tatalo, o lona fofoi ua peo le alu toto, ua pa uifo le ele. Fa mai, to a eva ai ele se tangata hola wa eva ai se afu fapea. Ai fa mai na afu Yesu, wa pei o alu toto wa palasia ele melo to tuli ai, ma fao ai matangi atu ilo na tama, o le hata o le mantua ma mafatu. Ma mafatu o le sātauro le la ngai. Mafu angalna, na mafu ayo na mana umia Yesu ulon tama. Na layo na alu e tatalo na oia maleantua. Lefo e moli mau yel tu se e peru ilom ta upe lima fai upe fitu. Oia le nei, sa talo atu iona po na tino tangata mai ai. Ma ayo i atu male tangi tele male loi mata, i le mawhaia o na whaola ia te ia, ai le oti. Ma whaafonga ina foi o ia, i le mea na ia fefe ai. Amen. Fo maile moli mau ole, tusi la e peru ilom ta upe lima fai upe fitu. O ia le na, le nei sa ta talo atu i ona po, na tino tangata mai ai le talanoa ia Yesu. Fo mai ma ai o iatu ma le tangi tele ma loi mata, ile na mawhaia o na whaola ia te ia, la tangi ilon tama. Whamaila ia le mea mulimuli, na whaafofonga ina foi o ia, ile mea na fefe ai. Ai tinga le fefe o le tatu o li whaola, ui le satau. E na moni alo na lofa ia te oima. Le ia le manatua ia te ia. E le manatua i whailo no loto. Ai faataunu le fina ngalo lon tamana sa wai. Whape atu fo il te haole ne. O hafo i me te uiai. O hafo i lui tau. O hafo i ti ngā o lo e uiai. E te MOOMIA lo taimi na o oia maleantua. Sa saa iai lo loto. A whai o lau whanau. MOOMIA lo taimi na oia maleantua e te tangi ai Tama. Ia e sosoani se au whanau. A wane whai e se upu fetu uleanga e atili ai o na malaia. Ai e te talo i le antua e fisosoani. Le halava so manau. Pe whapea mai fo i le fo mai. Ua le mawhai se fo i le mai le nai ante oe. Se tangata. Amen. Ona o le live il tātou.
ia i loa ia i le fōmai sili. Le fōmai o fōmai. O ia o le atua matautia. Aleluia. O mai o mea i le mawhaia i le tangata. E mawhaia i le atua. Ai le mawhai lana tali le atua faataunuuina na upule na. Pe ale aiso taimi na o e maia. O lo ta wantu i le atua o lo mana onga. Tu sawa e whape atu le atua o te le mawhaia se mea. Ai o te mawhaia o na o oe. O te le mawhaia fo se mea. Ai mawhaia e oe. Tau i le atua lana upu. Tasili nā tatalo e sele mana ia. Mo mia fa malolonga fai le antua wo umana e fetalai. Aleluia. Tu sei ai lima sfuma le tolu fai upo e lima mle ono o faalavelave e malolo ai. Salamu le tolu fai upo e tolu. E le se mai e le malolo ia te oe. Amen. Tango e tau i le atua lana upu. Mareko sufa fai pe tolua toluono. Wala tu o atu le whanua, o ke se mane lo na ingoa, na whetala ia tule o ia i ona soo, ina no nofo ia o tau i nei, se i o tatalo, ua o ane fo o ia ma Peteru, ma Iakopo, ma Ioane, ona matau tuia le o ia, ma atu vale, ona whetala ia tule o ia te ila tou, o lo matu ati ngā lava lo uloto e o le oti, ina no nofo ia o tau i nei, ma tatalo, ua whaititi atu ia iloma, ona whapa ule o ia le ele, ma tatalo, ina ia mawai atu le tu aso ia te ia, pe a whaia mawhaia ua whape atu, ava, lo tamae, e te mawhaia e oe mea umalava, ia ave se ina le nei ipu ia te au, ai aua le whaia lo uloto, a o lou fina ngalo. Amene. Ai vai el fai upo e tolu sfuma le tolu. Ele fai unga le fai upo e tolu fa mai, ona matau tu ia lea o ia, ma atua tu vale. O le winga le upu matau tu ia, ua matua fefe a Yesu. Watu atu vale lo na loto. Aisea, wa o lea wat whaafsanga i Yesu ma le sa taulo. Amene. Ai oman fai pe tolu lima, fa mai ua fai titi atu i luma, ona fa pa u faole o ia ile ele, matatalo ina ia mawai atu le neitu aso ia te ia, pe a mawhai. Mawai ese le tu aso, lono winga, o mana o Yesu, e fa pasi ese le, sa tau. Pe a fai e fina ngalo ailon Tama. Kai petea. E leo fina ngalo leo lon Tama na sau. Altasi lina mafu angana lain talo Yesu na o ia malon Tama. Faataua nau lon Tama e MOOMIA le faalotu tele. Ele mana o ai vai fa mai wantu tu lona au soi. Ai fa mai pe o le mamao le maa fo le watongi le mamao le mena ya Yesu lona au so. Aleluia. Nga makualu ese a Yesu. Ele mana o ise mea e faalavelave. Ile la MAFUTAGA malentua. Ai tongi ele ma. Ama sawa lau tongi le maspe over ku ko fari la. Ole ate mana o Yesu e makua ka pungi uma fai to ai faalavelave. Ile la MAFUTAGA malentua. Whape atu fo ia e tatalo ai se me te tinga se si tapuni le fai toalna. Leanga e te fiu te talo. E faalavelave ngia ala utalo. A whape fo io e ia se lonto le whamangalo ia te o e se istangata. A o le te mawhau te lo mafuta malentua. E whai ali mele na ma faalavelave ia te oi. Te fiu ala te talo. A lai ele open toal na i ti apolo. E saua i lava e whaamanatu mai mele i lo mafufa. Amen? E tango e tāpungi uma whai toa ia. Mea te loa e faalavelave ngia i lau te talo. Ona e alu lo lea te lo mafuta malentua. Amen? Ma le mea mulmuli. Mafu anga mulmuli na leo na nau Yesu mafuta ma
Haleluia. Na mai ele atua. Fa mai na faata oto mai e Yesu. Se faata ita inga le lei mo oe mau. Na manao Yesu se i hao foi tato. Lona au so. Se tilo lona au so. Ele isi ala e mawhai ei o na mafuta ma le atua. Ia pete iane. Fo i mai Yesu o laia. Ma kua pusa al ka ngulu pekero. Kalsia leo Yesu pekelu ngai kai amene. Fai fon talo ala pusa lau ka ngulu lo fale. Amen. Hallelujah. Na sekie e Yesu fata ita inga. Na sekie Yesu fata ita inga mai le lua fe tau sanga taluai. E o mai le solinei. Mo e mau. Le tangata au nai le antua. Se tasi lea fata ita inga ta ua tele. Na faatino mai e Yesu mo lona au soo. Ato ai matangata faatuatua o malava o e olo o muli ya teia. Amen. Ina iai so taimi paganoa o oe o le tangata faatuatua ma le atua le te au nai ai. So is tangata faatuatua lava. O lo tali no le tangata tali tonu o le tangata ua talia Yesu e fai mali im faolo ilo na olanga. Iai so taimi paganoa ma le atua. MATAIO surfa fai pe lo tolu. O tu ina tu e ia le moto tangata ia o. O na maliwa e lea o ia o na o ia le maunga e tatalo. Wo o le afiafi o na o ia sa iai. Amene, mantua pe no fai atu. E ala na tu ina tangata e o leanga iei tangata faalavelave. Amene. A fa pe foi la iei se me faalavelave. Lo no winga tauna e fa amumuluina. La fo yese. Na ia awane iei se me faalavelave la ulo maftanga male tua pe ai talo. Nanga ia ele fontalo Israel una faile ele tu se Isaia lima valu o tita ua pea. Amen. Na te talo Israel i le atua. Ai le itali le atua i ala tu talo. Amen. Ona ese o lantu loto na te talo ai. Amen. Le wingo le talo. Ai talo i le atua. Ai ese me te ilo ai faalavelave. La fua imena. Amen. Ai talo i le atua e sosoa. Ma le tusi muli le na i le mtau po sufitu fai po mo e luono. Le la le fai tawina. Amene. O lo tala noa ama iai le tatalo a Yesu fa aosi taulanga sili. Amene. Na tatalo a Yesu e le ngata mo ia. Tatalo mo le au soo. A tatalo fo i Yesu mo le au pa ia o malava le antua. Tangata fa aolaina. Aisea. Ona o leo silfia Yesu o le a fo i le langi o mai ala na ngaluenga. A o lea la tu ina mai ai tātou le ngaluenga tātou te whaatinoina. Aleluia. Tā hua le nā. Whapea tu fo i le tāo le nei. Tā hua i o lo maafutanga vavalālata o ema le antua. Ia iai so taimi. E te talo aina o ema le antua. I mea e te MOOMIA. Amen. Ai MOOMIA le taita inga le atua, talo i le atua. Ai MOOMIA le wha amalo si au le ngango pa ia o le atua, ia iei lo taimi mo oe ma le atua. Wha manuia le atua le nei tai au. E avalau atu team,